Halo guys, ketemu lagi sama gua udah di Atung. Akhirnya motor gua selesai juga bro. Meskipun hujan, gua cat sendiri handguardnya dan gua tempel sendiri. Ini hasil modding gua sendiri. Gua pasang aksesorisnya, gua pasang sendiri. Ya daripada buang duit lagi gitu kan. Tahun diri gua nakot, hemat. Nah gua di sini gua pasang fog lamp, ini gua pasang sendiri, dan ini fog lamp kecil 5 watt gua modding ya, gua mod sendiri gua kasih diamond eyes. Kalau dari tokonya kan nggak ada diamond eyes-nya, tapi gua modding sendiri, gua kasih diamond eyes. Nah, gua ini strobo gua tambah yang 3 watt. Kalau strobo aslinya kan ini pinggir ini sih ini doang, kanan kiri. Kalau dari aslinya cuma itu doang, tapi gua tambah ini strobonya, dan gua warnain, malah warnanya kayak gini ya sudahlah. Dan buat tambahin LED strip buat sein dan hazard, jadi kalau lampu seinnya nyala nih juga ikut nyala. Dan sama di belakang juga gua tambahin buat LED strip ya, buat lampu sen atau hazard. Nah kita coba ini gua klakson sirene, klakson keong sama klakson standar. Soalnya kasihan kalau pakai klakson keong nanti pada kaget. Coba udah nyala. Nah untuk lampu tembak yang 5 wattnya gua modding sendiri, kalian bisa lihat itu. Kalau dari tokonya nggak ada diamond eyes-nya, tapi gua tambah LED dalamnya, gua tambahin biar keren. Nah nanti kalau dinyalain tuh ini mode nyala putih untuk lampu tembaknya. Nah ini untuk diamond eyes-nya. Oke. Itu gua modding sendiri. Oke, untuk aksesoris lain gua tambahin hazard. Guys yang tahu kan, udah pada tahu hazard tuh kanan kiri tuh nyala semua. Gua tambahin hazard. Di belakang nyalanya tuh kayak gini. Ya. Dan gua tambahin ini apa yang namanya, kalau yang alis, kalau yang ada yang pakai alis, tapi gue pakai LED istilahnya LED apa ya, yang buat center mini tuh, itu gue pasang. Kalau dimatiin tuh biasanya kelihatan. Nah ini merah, ini gue kasih biru. Dan ini adalah strobo, terus ini hazard, dan ini fog lamp, lampu kabut, dan ya ini dia DRL. Dan gua udah kasih sirine, klakson keong. Kita coba dulu. Ini klakson biasanya, klakson keong dan sirine. Dan untuk lampu yang dua-dua ini, soalnya kan kalau di OJMX tuh nggak ada
indikator lampunya cuma di sini satu. Nah gue modding sendiri, gue tambah LED kanan kiri, soalnya gue tuh suka bingung ini apa mau ngesennya tuh nyalanya kemana itu kan, kalau cuma satu kan bingung. Jadi gue tambah, gue modding sendiri, gue tambah kanan kiri. Nah jadi enak kalau kita mau ke kiri tuh dia cuma nyala kiri. Ntar kalau mau ke nah kalau mau ke kanan dia nyala kanan, terus kalau mau lampu hazard dia nyala dua. Oke. Nah matiin dulu, matiin. Ini gua tambah indikator apa voltmeter, masih normal lagi ini soalnya baru ganti kemarin sih, si baru. Rencananya gua mau pakai 2 baterai tapi wah nggak ada tempatnya. Soalnya kalau ODMX tuh tempatnya penuh, udah penuh, jadi ya nggak jadi deh. Baterai gue satunya yang basah nggak gitu, satunya yang baterai basah nggak pakai deh. Gua cek kemarin malah low, cadangannya udah tinggal berapa, 8-9 voltan gitu kan. Kemarin pas gua masih tinggal masih 12,6 sama kayak gini, malah sekarang jadi drop. Oke. Mungkin sekian dulu dari gue. Kalau punya pertanyaan atau mau nanya soal apa itu kan, cara masang diamond eyes atau apa, lo tinggal komen di kolom bawah. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dadah.